juba teisi päev sai valmis. Oh, ütle nüüd, kui armas see on, nüüd ma saan oma Martakesele ka jõuluõhtule ääd ja parempatina esist pakkuda. Oh, oleme ju enamus aastika lihata läbi jaanu. Ikka karras ja puter ja kartul ja silk ja... Oh, no mis meil saunikud muud ikka lava peale panna omme. Aga tegelikult oles ikka ollu küll. Vaat kui see ma kuramuse sija roju poles maha kõngelda, poputasin teistele sui otsa. Oli teile juba ilus rõõsa ja ümar ja isegi kuldne rasva kõrg paisse juba kamaru alt silma. Ai juu, see seasurma Lauritsa maali süü oli. Vaat just tema on kõige süüdi. Tema kuulutas terve küla peal kõigile, et mina sauniku miili olen tema vanamehele sõlma visanud. Ma kusub ikka jõpp või. Ma võin osa jumala palge ees vandu, et ja natuke ripsutasin ja kuhul valust oles, ma viskas Jakubile veelki silma peale. Oma Kaarlid näeb ju kogu varjutust. Tämpada ka vist koju ei tule. Passib seal saviaugu, no kos mojal. Kõrtsmik olla kõik peremehe ja külamehe oma juurde kokku kutsud. Mest talviga kutsu! Talju seda krabisevad jätku. Mitte nii nagu meil saunikute. Lõhkine, ulualune päe kohal ja